Хьо Бахьжама юй, Хьисан нана юй хьо, я диъхар ду сан хьоьца зина гӀо, хьо тхан ток дӀахадо веанехь, кху берийн хӀошар доьшушехь, зер чекхда собар дахьарахь. Ара ер яцара хьо зима. Диъхар ду сан хьоьца ток дӀахадо веанехь, тхан ток дӀа ма хадехьарахь. Доьшушехь, берийн дан хӀума дац ток ца хилча. ХӀара кехат хьайгахь дита, кхунна хьо ахь веана вац со. Со кху хӀусамна хьо ахь веана ву. Хьо чохь Ӏаш йолу хӀара хӀусам шен долахь йолчу Фаридан тӀе ваханера со. Цуьнга вистхилла, хьо араяккхар чохь йитар хьо ахь. Со мича гӀур ю араяьккхича, и ма олуш хьадогӀу, арайоккхур ю, арайоккхур ю. Ала соьга со ахь араяьккхича мича гӀур ю со? ДӀаделларг мел ду ахь декхар? Ах дӀаделла ас. Собар дайша, цхьа жима собар дайша, сайн кара дахь, валлахӀи, дӀалур ма ду ас шуна иза. АллахӀ гӀо дойла хьуна. Диканна хир долу Дала ма хьан кехат хьаэца хьайга. ХӀунда оьцуш ду ахь кехат? Арайоккхуш ю со хӀинца чуьра. Оха хӀун дийр ду ахь хьалуш ца хилча? О, собар дийр ду-кх сан тӀедалла, цхьана агӀор хир дац те суна, сатохийша. ХӀара хьаэца, куьг дӀаӀор дацара ахь. ХӀинца хӀунда таӀош ду, арайоккхуш ю ас со чуьра. Цхьа зима Ӏадита мегаш дац ас со ара а ца йоккхуш, сайн хуьлу хьажур яш, цхьана кӀирнах, шина кӀирнах Ӏадитийша со, ара а ца йоккхуш.